Паян пәдім тенчері шемье гуня. Шагуявба республикара бурнаканцыне Михаил Игнатьев тазаламлана. Шемье шиндын чыбызык пуянлы хитене вылхын саламсы махисенче. Она шерпледесі патшалығын тептелевзенчен бірі пулныне балыртна. Республика шире пулдаролла, эшчен шемьезенбе яланах мухтанна. Пиринде бір сюжет шыпах вызенчен бірін бірге. Федоров Сентимиже Оровенде Муркаш районинчи Ильич ячеллі хужалыхра ішлет. Візэнь пірлігеш стажы вишер жылдан дайыртня. Валентина Ивановна мажарбе Виньямин Федорович па херушылытла колхозра ішленя. Ачалы хедеша хужалых пахшығынна. Мэнь бурэже ял ешпа бірлі двасы елара булнунчух. Йывырыш пепішік союзне булінде шамрыклыхне ожыдуым база елет Валентина Федоровна. Пурныш таршыбех унчумінде мажаре Виньямин Федорович пулныбеде жығынна булешага. Был авиацинчешн служит тунда, авиазавод ашлеме ярашын болна. Вараш Вердловский ежицесын бере садкавы булать полны дашанда. Удап тит кайламайды такая скимеш тит. Швердловский нжен килне вара. Прохса килне вара. Вара, ага, врень на гайман. Онда врень ме яраш полнда. Санжына килдім бұл молодец чығарын. Федоров сен аслы хере Людмила вадыржуланды бригадыра. Ольга да гундақтыра жат. Ялдан дұқсағаяс шуғышны ғыжанда бұлман деші візем. Тыван бөліш юнажар бұлны, шутшандалы ғашивық бұрынны, керек мінле евір жеде саплаштар аттеші. Шул жығылар аған евішсенбе, шыржейін ежіреген қалча елемне вара немле үгерчік педе күдардаймын деші. Шақ тұйым ақы зене, жизене де ұшағы ұмадыры жаші. Ағы Людмилын иге үвіліде Ильич яжәлі хұжалық равай құрашы. Үшіреде бір-бірін сывлы хіпе, пұрны жіпе қызықлан маман маше Федоров сем. Аша амышы бір-бірне пұлышмағынықтарны візене. Чывашсен йылыбе кежен ывелень тыван гил вучахне суньме памалламар. Сергей Федоров шакна ачарана хышахывна. Ашын теслехне тебе хурза бурнать вылбаян. Мне не знаю, тебе школда вроде ок. А тебе трактор бы опидел разжирю миру дат мерчу. У я ще мега я дион да дашь центра дуга трактор бы хуана гая от ларзы жрет мерчу. Вот сейчас нам базу лазень, как профессия не дяб. И средняя школа будет не хыщен. Водитель я вроде мега на. Водитель вроде ухсасан, конечно, горян. Армения. Армения, егі жыл жүгір служыстырдым, бек бөлінші шерім зағырғы служыстырдым Армения. Карен таврын засы бара, жақ хұжалыға келдім. Де, жақ техника ба, машина ба, әнде. Бәнде ғуна да жүрейдім, жақ хұжалыға. И пейде жа, ватте мен шленіне сүна құны. Жақ мен машина сүреме бұдын нығышын бар ебе. Тоже чуна ұрда, жақ хұжалыға, машина үрітсе, еже үрітсе, жезе бұрдадып қалды. Шак шемье династия вон билік шинрандырадь. Ильич ячелі хужалықра ходеш тагайсанда, паргай, кандурай, хире тырбулак нашерей, Федоров сенетель буладынах. Республика Гларым Вали, Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.